Chin State huam in ah ettoh beh lehang Laimi kici Panglong thukimna ah a kihel Pu Kiau Mang te, Pu Lun Mung kicite mite in amau mun le gamah om khinkhian het lo in ah Zomite tenna mun le mualte zawhthawh thu tawh hong nopneh laitak uh ahi hi. Hih bang hunah Zomite kilom khat in ah ma pangkhawm ding in ah tuni Zomi Nam Ni in ah hong zawn le tha hong pia kawm zong ka hi pah hi. Hih bang i gen ciangin ah mi pawlkhatte in ah gitloh ding, ngongtat ding peuh a kizawn, a kizol bang kisa kha thei ding hi. Hi peuhmah lo hi. Hih bang kong gen ciangin ah i Zogam i nusiatna, i khuaitui ah a om lai i pi i pute, i nu i pate, i sanggam i u i naute le vei le tak zong a khen thei nai lo i tanote, leitungah mihing bangah a piang nai lo hong piang lai ding Zomi khangsawn khangsawn tampite i mailam ding, a bit nading, a suahtak nadingin ah ma pangkhawm ni, semkhawm ni ci-in ah hong zawn ka hi hi. America gam pen eite a dingin ah gamthak zong hong suak a, khangthakte in hih i belh gamte pilna siamnate hanciam in ah sin tangtang ding hi hang. Nasia takin ah i hanciamnate behlap toto lai ding hi hang. Mite sangin ah i nasepnate hanciam zaw ding hi hang. Mite in ah nai khat a sep leh en nai nih bang i sep kul ding hi. I nusiat Zogam i puah i zun kik ding kisam hi. Zogam a ngak i mipihte i panpih ding kisam mahmah uh hi. Ei le ei bek kikhual peuhmah lo ding hi hang. I minam pen maban i vai sah mahmah hi. Maban nei minam i hi hi. Hih munah maban ka cih ciangin ah gentehna in ah i tel theih dingin ah hong gen nuam ing. I inn kong panin ah i pusuah lian ciangin mawtaw hawl dingin mawtaw sungah i tut ciang, i tun nopna maban zuan dingin mawtaw hawl dingin a kithawi i hi hi. Tua i hawl ciangin ah mawtaw hawlte theih dinga kilawm zuih ding thu le la maw, tuate i zuih kul ding hi. Ei le ei bek kikhual mawk dingin ah kim le paam khual loin hawl zauzau leng mawtaw lem lo ding, kituahsa ding, kisum ding, kibei ding. Company-te ah na i sep ciangin zong maban tawh na sem ding hi hang. I sepna company-te thukhunte maw, amau i makaihna zui in ah hanciam in ah na i sep kul ding hi. Tua pen nisim i maban ahi hi. Tua mah bangin ah Zomite in zong maban nei hang a, Zomi hi ing na kicih leh Zogam le Zomi a puah a zun a kem ding, tua mawhpuakna maban lianpi a nei i hi hi. Ni khat ni ciangin ah i ta, i tute, i tusawnte in ah ka pu ka pate pianna gam ci-in ah hong kan kik uh hun hong tung pelmawh ding ahi hi. Tua hun teh i khangthakte koici bangin ah Zogam a muh ding uh na ut hiam? Koici bangin ah Zomite na musak nuam hiam? A khangto, a belhtak, gamnuam, minam picing in ah khangthakte in ah hong muhpih ding uh, hong muhsak ding uh na deih hiam? Ahih keh a mangthang, a keugaw gam khat in ah na musak nuam hiam? Zogam kici om nawn loin namdangte in ah hong luah in ah hong uk ding peuh in ah na musak nuam hiam? Tuni in ah nang le kei khut sungah Zomite le Zogam maban kinga gige hi cih tua hong hanthawn nuam ka hi hi. Kong it le kong zahtak Zomi nu le pa, u le naute aw, i pilna, i theihna, i hatnate gawmkhawm ding hi hang. I neih sunsun khenkhia in ah Zomi le Zogam bit nading mapang khawm ding hi hang. I hanciam zawh zahzah zui-in Pasian in Zomite thupha hong pia ding cih ken upna a nei hi. Israel mite galzawhna lawhcinna thusim pen Pasian thu lungngai tawntungin tua Pasian thu ahi thumaanna cihtaknate tawh nungta uh ahih manin ah a gualzo zo ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin i mukhia thei hi. Zomite in zong thumaanna cihtaknate khahsuah lo ding hi hang. Tulsa khuapi a om Zomite pen leitung bup Zomite in ah kong muan uh le kong mitsuan gigete na hi uh hi. Zomite adingin ah kong etteh tawntung uh model te na hi uh hi. No nong hatnak uh le no nungzui in ah leitung bup ah Zomite a kithahat ding ahi hi. Tua ahih manin ah i biak Pasian in ah Tulsa om Zomite a kipan leitung mun tuamtuam a om Zomite hong makaih hen la, Zogam le Zomite a puah a zun a kemcing zo tawntung dingin ah thupha hong pia ta hen. Ka lungdam.